Čah hua anai, ak đe lŏn anai. Čah hua. Ak biă mă. Tơlơi anai anai. Čah anai. Tơlơi. Pla tơi ñu. Pla ñăm. Tơlơi ak đe. Čah tơlơi. Anai mơ̆ lŏk, mơ̆ lŏk ñu čah hŏ. Anai, djă gă, djă jong. Anai. Đôč. Anai yơh, tơlơi ană Đêga čah hua. Anai, anai. Huĭ kơ mlŏm hă, ƀu huĭ kơ mlŏm hă. Ngă klep lăng đưm dih anai. Huĭ kơ mlŏm anai, čah klă huĭ kơ mlŏm hă. Thu čŏng gă ră kơ ñu, mơ̆ lŏk ră kơ ñu, dŏ pơ mĕ anai. Bắt đầu ép anai hŏ. Ép đi, ép đi čah yơh. Ih djă mĕ, ih djă mĕ anŭn hŏ, kâo djă mĕ anai hŏ. Mĕ yơh. Mơ̆n. Brơi kâo čah. Brơi kâo čah, kâo quay anai. Kâo čah. Anai. Čah. Čah. Ép lăng, čah lăng. Čah. Pă anai. Anai. Anai Đêga mă bruă čah hua. Adai pơ Thái anai. Pă lăng. Yă lĕ. Huĭ kơ mlŏm ôh, čah anai čah hua, prŏng mlŏm hua. Ê. Ak lŏn anai, ñăm đĕt, lŏn anai ñăm đĕt, lŏn anai. Ak lŏn anai. Yơh, ƀơi anai păr anai. Mơ̆n. Anai păr bơri anai, anai ƀơi. Hả? Anai păr ƀơi. Prŏng yơh. Jơ̆ng boh hua yơh. Ak ơi. Kơnh gran dơ̆ng kơnh. Dê jŭ, dê kơ ta jŭ anai, dê grô. Jŭ dê grô ta anai. Mĕ ñu phara mĕ, mĕ. Ak dê mĕ anai. Anai kơ than, kơ than ñu. Jơ̆ng prŏng anai. Ak dê. Tơdang anai lăk anai. Mĕ ƀơdap biă mĕ. Mĕ ñĕt tơ hŏng mĕ. Mĕ Thái. Prŏng găt klen. Ak dê. Klen anai. Jŏng, lư jŏng anai. Anai jŭ grŏm pih anai. Klen soh anai grŏm anai. Ča ñum anai. Prŏng dê klen anai. Anai. Anai ayŏng adơi ta mơ̆ lăng ĕp ană Đêga ta, čah hua pla ƀing krŏng hăng, pla ƀing boh kroh. Tê biă, anai dê. Ak glai anai. Anai dê anai. Glai ak anai. Prŏng đơ, 2 héc. Lu glai lah. Anai mă. Mơi kơ đih ñu anai yơh, anai mơi čang anai kơ kơ ñu. Đó, mă ôk anai. Đih ñu anai yơh. Anai pô prăk kơ ñu kơ quay ngă YouTube. Lưới chả cái gì. Jah hua dê Đêga tơ anai anai. Anŭn ñu. Pla krŏng hăng đa, pla đa dê anai. Anŭn. Dê pĕ dê. Ngă YouTube, ngă. Kéo là anai. Bĕ 2 hectar anai. Tiêu sơnai kơ tŏ ƀuh ƀôn čă lăn ala. Tê. Tê yơh. Čah yơh, đĭ gŭ čah yơh. Blơč. Kơnh gram dơ̆ng kơnh. Tơ gram, anai mă lĕ dih biao, lŏn hiam. Lŏn jŭ. Yă lah. Ơ, glai anai. Ak kơ mă glai glai. Ơi. Yơh, prŏng anai, jah, jah, hua čor đưm đưm jah. Mĕ, mĕ đam biă mĕ. Glai glai anai. Ƀuh kơ anai, mă kơ anai. Kơnh ƀuh mơ̆n hŏ, kơnh jah, kơnh ƀuh mơ̆n kơnh. Ƀuh kơnh mă kơnh pai kơnh. Čŭp ñu. Đu biă mă čim, čim jŏng. Lu biă yơh. Ê. Jong. Ñu sem, ta lĕ ƀơ̆ng. Ñu hlăk ƀing gơ̆t xe gôm. Jong dih. Đa klei lon. Dih, ăt mă. Lu dih. Đa dih xe gôm. Ăp lu lah čim lah. Trŏ, jong soh. Tơ ƀơi ƀră dih. Ñu čoh ƀing dăm, ƀing arŏng, ƀing anŭn, ƀơi hmua pla tơi anai, kơnh ƀuh anai pla tơi anai. Xe gôm. Čim đăp đơi ƀing čim anai, anai. Ƀing mrua, krua, ƀing čim. Dih. Čim jong. Čim prao. Lu dih. Hiam dih. Prao. Thâo hiăp, ta tŏ ƀing hiăp čim. Xe gôm. Anai čim dong.